Ndi khou vha lumelisa dzinani ḽa Murena washu Yesu Kristo. Vhashu ndi khou funa u vha ḓivhadza uri matshelo ri na tshumelo ya kereke yo fhelelaho. Tshumelo heyo i ḓo vha hone matshelo nga Ḽavhuraru nga madekwana nga 7 o'clock nga madekwana. Vhone kha vha vhe tshipiḓa tshayo, ri vhe roṱhe kha heyo tshumelo, i ḓo ri farisa. Ri vha nayo nga vhege ya vhuraru nga Ḽavhuraru 7 o'clock. So ṅwedzi muṅwe na muṅwe nga vhege ya vhuraru nga Ḽavhuraru ḽa hone ri vha na tshumelo yo fhelelaho ya kereke. Ndi khou vha humbudza hezwo, kha vha i rabelise vha vhe tshipiḓa tshayo, ndi matshelo 7 o'clock nga madekwana. Ndo livhuwa.